Tomar lok pittimir hoyekkani ghotona amok obo paro aro se paro. Sode ecche ui puo gorodon te magorokko jal patte ujut. Jalanot so hokko ui puk bacchon. Magorokkoyo emon buddhiman te hi gorer, dorine dori ikko ikko guri no ar te hi gorer, ikko ikko guri bekkun dori dori tubot toi de ekkan jagat, tumi ekka sei thago. Se uguredi degor pekkune uri uri dori dori hadon de. Tor magorokko hobor pai te ek loge je hele hei no purebo de ba ikko loi tar somoyen jabo goi de. Sene hi gore te ikko ikko guri jigun bacchon sigunore dori dori more pere bele ekkan jagat tubo guri totte. Edokke hodok asonokke ghotona sogot pore degi gop di doge no ole manjo mujunge nangini aro puri peleyo. To somar lok senottei ekkore ei Facebook-ot, social media-t monot thai para, jokke mone hoi sei pare para, senottei tomare ei ghotonaganire capture gurinei guri upload guri degange. Edokke pittimir amok obar jinis, dol dol jinis ba no dekke jinis, degileyo gome dale rini no sene hobor no peye jinis sebar ole somar lok mo ei profile-ot follow gurinei guri somar bodine somare thakko. Side guri jiyoni somar lok pittimir sadharon ekko sigon prani te. Mattor sigon ole hi obo, tar buddhiyen hottoman. Te hene hobor peye idu ui puk de din potti no uribakke, din potti no pebode. Senotte abada guri ecche uccho urodon. Ja pare dori tube totte.